media korte do-an aphan akero pilo. Nelitum pi athesi pini press meet kehang nangkok ma, labangso alam non nangtum aphan klardak menang thanpo. Especially nelitum pini press meet kehang nangkok athe lahelo. Kedamtang arni ahut mate election ahut, kedamtang election ahut, penang an asong atum proxy voting keklemklem. Laso alam abang penang an BJP asong japo atum nelitum aphan birta nangpalelo lapen nangthanlo. So halabangso alam aputhak puthot nelitum methang APHLC polling agent aphan isi theni nelitum birta, arsikjit abirta kepaleji aphansi nelitum nangtum aphan media pen kethanji aphansi nelitum nangtum aphan nangchophaponlo. Lapen ilitum APHLC asong japo do-an labangso alam abangke nangtum arsikjit pen mathapon pen hala polling day arni kemathadun pameji, mate keton kelangdun pameji aphansi nelitum nangtum aphan through social media ahoi pen kepachiniji aphansi nelitum labangso press meet ke nangchophaponlo. Alamthe ke lapu-anlo, polling day arni rat atum kadokave vangpo, amethang methang aning kedok a-party aphan latum chijok tikangpo, lapen kadokave rat atum joktang-et aphi lo pulote, aphi lason bang 100, bang 200 lason kejokje lason ahin dokok titi. Halason un ahutsi BJP atum kedamtang arni ahut hadaksi latum polling agent aphan manipulate kuripo, lapen hala kedo-an a-vote lapen ahin abangta latum aphan pajokdet titi pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Si kosonsi manipulate kuri ma pulo tangte, kosonsi hadak latum proxy kemari ma pulo tangte, lapu-anlo, nangtum arju pemenon bangphutin polling agent do-an aphan, APHLC polling agent do-an aphan nelitum karjulong lapen kachini ateng lapu-anlo. Bisar alam, bang 100 mate pak 100 abang ahin dokokpo. Anpar ke hadak abangke hala BJP a-polling agent atum abang, latum abang komane ASDC aphan, komane Congress aphan, komane independent aphan lason hangjoipo, latum abang thanpo je nangtum non dhun itum aphan nang support duntha, la non pak 100 angbong pen itum pak 20, pak 20 itum jokdet nang pupo. Aphrangsi hala akaprek a-party aphan latum convince aphrangpo. Halabangso convince det aphi lo pulote aphi APHLC a-polling agent aphanta latum convince dampo. Lason titi tho. Lasi hala pak 20, pak 20 nangtum nangke-support dun mane nangkejokdun alar abangke la nelitum nangtum aphan tangka tame nangpipo pu hadak aphansi chakdun titi pu. Lasi lason pen ajok kedamtang MAC ahut tame penang an atum hadak pensi latum ali chu-en pusi nelitum aphan birta nangpale. Langdam pripri pulote bisar alam party pho dolo, party pho angbong pen polling agent bang pho dolo, bang pho angbong pen jongsi inut pen pak 20, pak 20 pulote pak 100 lo. Anuttin ta lake ali kehoman pupu, halabangso alam thanlo pulote langdam pripri lo pulo tangte mathadun me, o ahok lo pu me. Athema APHLC atum ta, itum ta pak 20 longdunpo ke. Halatum ta pak 20, pak 20 vetpo po. Lasi lake homan pupo, thangthi pu mathapo, hadak chidondunde titi itum a-polling agent atum ta. Lasi lason abangke chokchelo. Athema lasonsi chidondundetlo pulo tangte, hala Congress, BJP, Congress, ASDC, mate hala independent aphan ka-convince abangke, hadak ke tangka si kipi. Po latum kejok ahut abangke, hala BJP aphansi latum abang jokdetpo. Jokdetlo pulote inut pak 20 pulote, latum party thom anjong si latum namdetlo pulote, pak 20, pak 20, pak 20 pulote pak 60 abangke latum BJP aphansi latum thengdetpo. Lapen amethang BJP mata hadak pak 20 thengpo, ultimately abangke BJP abangke pak 70 latum longlokpo. Anke APHLC atum mathapo, o anuttin homan lo bon. Pu latum abangke jokdam thupo, pak 20 si APHLC party ke longchotpo. Lapusonsi nangplang pusi kedamtang ahut ke kecheplang pusi nelitum birta lo. Lapen BJP amatsi lake nangthan nelitum aphan, nelitum aphan support BJP atum aphansi, amatsi. Lasi labangso lapuson nangdokoklo pulote abangphutin polling agent atum abang kacheridun nangji abang lahelo. Lason jongsi nang convince angdeng do pulote nangtum kroidundedet nangji, lapen kadokave rat jok-et aphi lo pulote nanglitum aphi kethengthulang pu abangke nangtum chidondundedet nangji. La chidondundetlo pulote lake itum ke hadak amatsi methang a-vote abangke mate BJP aphan a-vote abangke kepe-ongdun. asonsi nangplangdetpo lake. Lapen hala polling agent aphan sitame la APHLC asong japo atum CC committee mentang lok kadokave a-polling atum ta langdun peme nangji. La kadokave rat lang-et aphi lo pulote itum kadokave atum tame, leader atum ke hadak lapu adung pen lapu arjap dunlong, langdunlong. Lasi polling jok-et aphi lo pulote, thap-et aphi lo pulote ahin le dos tame nangnelo lake, dak male packing un pusi itum pudun phin nangji lake. Lalo pulote itum haladak last minute ahut ma komane asong atum manipulate akam keklemji abangke itum khangdun unpo. Lasi arsik jitlo, la polling agent do-an aphan, lapen ke APHLC workers do-an aphan, labangso alam ke arsik jit binonglo. Lasi arsik jit alam nelitum aphan birta abang nangthan pame amatsi nelitum ta alam ta ahoklo. Lason ke itum angbong si lake kephodun tang atum dolo. Kemanghudun pen lason phone kephodun tang atum dolo lapen itum amonit aphan poisa ka-offer lason dolo. Jongsi mo approve ahakhi nangji pulote itum paklang the. Labangso alam ke. Lasi nanglitum la kadokave la rat atum jok-et aphi lo pulote ajat le ilitum aphan nangthan pusitame itum abang kroidunde thip nangji. Kali pulote itum avote abangke nahokdundetpo. Lalo number one abangke. Lasi non ilitum tarik 23 nelitum APHLC mega rally doji. Labangso mega rally along kadokave Karbi Anglong arat do-an nangchetongdunpeji aphansi nelitum ahin pen social media ahoi pen puthot nangchunri pon thuli thotlo. Adim abangke dak Diphu Govt Boys Field along. Lasi don marli atum, non adihu election ke lake angdung kiti election apotsi itum aron abangke kechepahai pameji aphan itum ning isi, ning isi kedo pen, kevang pen, non 23 arni labangso mega rally ke ke-ongdung arat itum kechepaklangji aphan Karbi Anglong arat lapen ke kadokave Assam along sitame itum armu aphai abangke itum kechepaklangdunji aphan akenangsot binonglo. Central Committee mesi labangso mega rally kethek ponlo. Lasi atok anu kedo Karbi do-an sitame, sai suri le do sitame, nangtum halabangso arni nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chunri pon pidik kremlo. Athema ilitum jongsi labangso aron hai nangji pulo tangte ilitum armu kechepaklang abang akenangsotlo. Lasi constituency 26 lapen ke Dima Hasao arat aphan tame nangchunri ponlo. Nanglitum halabangso arni ke jat asai le do sita nangchetongdun vekji aphansi nangchunrilo. Ilitum pi aphansi chetongdun nangkok ma pulote, atheke lahelo itum akemang hemprek kepelong vekji aphan, itum adet longri kecharaikom vekji aphan non adihu labangso election abang itum chepahai vek nangji. Lasi 23 labangso chiklo nanglitum nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen, nang ning aklong pen nangchopha ponlo. Lasi nanglitum do-an tame chis non pen si koi aphansi chunrilo. Lapen ako keningje thuni ason alam dothulang, kedamtang arni Langhin along BJP atum amei dolo. Langhin along bodi, la le CM le lam kani la le koson lagi puha ne jongsi non thu Amarsing Tisso haihe pulo tangte CM atum chi-o bubi. Langhin along bo. Kalang. Langhin along nang nadi. Langhin amei along. Langhin amei along CM Tuliram Ronghang amatsi amethang amatsi keningje. On record non pusi kipu. Non adihu jongsi Amarsing Tisso jongsi MP haihe pulote alangli CM arpu pen tame chi-o bupji lapen political career pen amatsi alangli suntukji pusi rat athengno alangli lamchak chipi. Manghumeme nelitum kipudamji abangke. Matha damdam dam un-e laso apot. Kedamtang arni lapuson thor alam alangli ningje lake halake hemprek amen pen. Hemprek kepelong vekji aphan alangli arpu pen tame suntukji pu. Nangpipedet pu. Hala hemprek apharman alangli rat aphan kachechak ateng pen pini arni anta arpu kesunji aphi alam lo thangta ningjeje. Alangli ningkan ko-an CM arpu denglo. Sita alangli aphrang alam chak chipi ateng pen pini arni anta paplengple pin. Koson ajat lo lake. Koson alam chak lo lake. Non abangke kemanghu thumi abang lahelo. Amarsing Tisso akehai amen pensi alangli seme ketang lamchak kachipi. Je Amarsing Tisso jongsi MP haihelo pulo tangte alangli CM arpu pen suntukji lapen political career pen ta alangli suntukji pu abangke. Kopi alamthe lo, kopi aphan lo lake. Alangli Amarsing Tisso aphan kematha pensi alangli CM arpu non thibom ma. Alangli political career along kesungdun ke CEM, hala Amarsing Tisso aphan MP kepaman aphan lok aphansi alangli karjap kalima pini? Alangli jongjong Amarsing Tisso apharman si alangli karjap ma? Alangli Hemprek apharman, det longri apharman si lapuson aseme, lapuson alam chak ke rat aphan pinangji apotlo. Kopi apotlo lasi Amarsing Tisso jongsi haihe pulote alangli CEM arpu insun tukji pu alangli kaningje ke. Pi aphanlo lake. Amarsing Tisso inutvet si Karbi Anglong ke, Karbi arat aphan ke akemang pachun unji pu tang alangli kematha ma? Alangli Amarsing Tisso amen abangke, alangli Amarsing Tisso si haihe pulote alangli abangke CEM arpu pen sun un. Lapen political career ma sun un. Seta Hemprek apharman abangke alangli arpu insun haihe. Rat apharman abangke alangli political career pen sun haihe. Pi a-leader lo lake. Lasi nelitum ahin pen alangliphan, alangtum aphan kepachini kangtung ke lalo. Jongjong apharman ke kam klem nangne. Komane Tisso amen pen, komane Rongphar amen pen, komane Ronghang amen pen abangke political career along vang nangne. Lapen ajat arpu adeng nangne. Rat apharman si majok tame arjap nangji. Lahenlo.